Lusothukile uluntu kwingingqi yasePetanenge cebokuhle eTzaneen kwiphondo laseLimpopo emva kokufunyanwa komzimba wemveku eneminyaka emibini udada ngaphezulu kumlambo eLetsitela. uNhlamulo Baloyi unyamalele ngeCawa kwiveki ephelileyo ze wafunyanwa kuleveki emva kokukhangelwa ngamapolisa nabahlali. Umzimba kaNhlamulo ubhaqwe ngumlobi kumlambo okufutshane onoxam ungenawo amanye amalungu omzimba. Kukholeleka ukuba unina wacela umhlobo wakhe kuba amjongele yena ze wahamba naye esiyakuhlamba impahla kulomlambo. Unyamalele ngelo xesha engajongwanga. Usapho lwakhe lukholelwa ukuba umntwana ubulewe kwathathwa amalungu akhe omzimba phambi kokuba alahlwe kulomlambo. Sibhlungu kakhulu kuba umntwana simkhangele asamfumana sikholelwa ukuba ubulewe walahlwa kulomlambo. Singabahlala sivisisi into enje sifuna amapolisa enza uphando. Amapolisa avule ityala. In investigating the entire process, the whole circumstances surrounding this particular incident. For now, we don't have any pointers to say perhaps the child might have been murdered or not. What we can say is that the inquest will ultimately reveal what happened. Umama kaNhlamulo oneminyaka 25 ubudala ufumana intuthuzelo ngokwasemphefumlweni.